Lledan Davies. I Aberystwyth, oedd hi bron mynd mewn, oedd hi ar y linell. Gwych gan Llandudno'n clirio, Taylor oedd yno. Cic gornel, Lledan Davies, mae fe'n gallu taro nhw. Yn mesur un berffaith ar gwynt, yn cyflymu pethau. Melvin, ar garlam o ganol y cae, Borelli nawr. Malcolm Melvin, Hobson, yn disgwyl amdani Hobson yno. Y Bale ddim yn mynd am y gol. Mae'r ymwysodwr yn cyrraedd na. Am eiliad, o'ch chi'n meddwl bod yna gol yn dod i Aberystwyth. Gofr amddiffyn eto. Owen, mewn i'r Cwrt Cosby ar draws y gol ac eto. Mae Roberts yn gadar. Hughes i Llandudno yn ceisio creu, maen nhw yn creu, mae dros ben pawb! A mae'r ymwelwyr wedi sgorio. Shaw oedd yno, yr amddiffynwr. Hughes yn creu a'r peniad yn synnu Mullock. Ryan Edwards yn mynd am hon. Mark Williams yno, mae Hughes yn dysgwyl amdaniaeth i syth am y gol. Ac yn achosi problemau Mullock, Edwards yn ei tharo hi. Fel pan mae'r gwynt mor gryf tu ôl i chi, pam lai. Mark Williams yn ceisio creu hefyd, mae Hughes yno. I Llandudno, os na gyfle i Hughes. Methu cael yr ergyd i ffwrdd. A di sgorio goliau cofiadwy fan hyn, oedd hwnna bron yn hyfryd gan Joyce hefyd. Y Bale yn troi tuag at y gol, ond ddim yn crymanu digon. Aberystwyth yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Ceisio creu rhywbeth yn y cwarter awr ola yw cyflymder Callaway. Yn gallu newid pethau. Roberts allan, mae Callaway drwodd. Heibio i Shaw, tackle hyfryd gan Shaw. Mae wedi sgorio un pen. Ac yw e di stopio Aber y pen arall. Digon opsiynau ymwysodol gyda Llandudno tymor yma. Joyce, a di cael gêm dda, Joyce eto. Heibio i Young, Kavanagh yn opsiwn. Joyce yn fynd i hun. Mae dal yno i'r ymwelwyr. Hughes o bellter! Hughes yn gol! Dyna hi! Mae'n ddwy Llandudno! A mae Danny Hughes di taro eto ar goedlan y parc. Fe sgoriodd y gol y tymor yma. Tymor diwetha. A mae fe newydd ennill y gêm i Llandudno. Maen nhw wedi chwarae dwy. Maen nhw wedi ennill dwy. Ydych chi'n hapus da beth chi wedi gweld hyd yn hyn? Odw, mae 6 pwynt math o wech, so fi ddim yn hapus nawr, un bo beth. Na, wedi bod ni boes wedi mewn, wedi mixo mewn straight away. A boes wedi cael bach o doli'r tymor dwytha, beth mae pob un yn wed, but tymor un ni fwy pel yn rhwyd, a bwyn dwytha fe bwrw posti yn mynd hwnna, so mae boes wedi bod cant fi, so we're happy. It was one of them nights, it just didn't happen, and it's disappointing really, because it's our first home league game, and you know we wanted to put a good show on for the supporters, and we haven't done that, so the lads are disappointed. Gair bach da nef, Powell ar ôl y gêm, dal yn ffrindiau ar y canlyniad mae'n siŵr? O, di'n lluniau, am 90 munud na di'n, ar ôl y gêm, wedi siarad â fe nawr, so happy to gael 3 pwynt dros o fe no.